Tinjisits mutritori, oaspitlu Scãnteaua Armãneascã adzã nã easti domnul Sotir al Bletsu, di tu Gãrtsii. Avem unã interesantã temã adzã. Tema easti cartea cari u ari scriatã. Domne Sotir, ghini vinit tu Scãnteaua Armãneascã. Ghini vã aflai, ghini vã aflai. Bunã dzua! Prota s-lji cunuscem mutritorlji a noshtri, cai easti domnul Sotiris Bletsas? Sotir Bletsa, cari easti? Him un armãn dit Gãrtsii, dit hoara Gardisti, pi armãneashti Gardichi, pi gãrtseashti, tsi s-aflã tu muntili di Pindu, tu regiunea di Tricala, ningã Aminciu, ningã Metsovo, tu unã analtsimi di 1400 di metri. Unã hoarã, tsi tora, tsi unãoarã shi un chiro, avea multã lumi, multã dunjauã, tuts aclo zburam armãneashti, apoi ma amãnat ahurhim s-zburãm shi gritseashti. Gritseashti, prota nvitsarã oaminjlji tsi s-dutsea la ascheri tu Gãrtsii. Muljerli tsi nu s-dutsea, featili tsi nu s-dutsea tu ascheri, nu nvitsa canãoarã armãneashti. Apoi, cãndu s-featsirã sculiurli, gritseashti nvitsam cãndu nã dutseam la sculiu. Ashi fui shi eu. Cãndu mi dush la sculiu, la scoalã, nu zburam gritseashti. Di atsea armash tu idyea clasã. Feci repetitsia di doauã ori prima clasã. Ca prota nvitsai gritseashti shi apoia intrai tu aradã cu tutã alantã lumea. Iarna dipuneam tu cãmp di Carditsa, tu unã hoarã tsi s-cheamã Gramatico. Curmam, suspindeam scoala di Gardisti shi continuam Gramatico. Aclo eara unã scoalã misticatã di armãnj shi grets. Tuts avum idyili problemi. Aclo nu putum s-him bagats tu aradã imediat, di prota oarã la sculio. Shi apoia eara shi unã discriminatsii tu chirolu atsel. Tu hoara atsea, tsi earam di tuti turlii di pupor, di lao, armãnj, grets, ca di vãrã arbinesh, nji pari. Discriminatsia fu mari, aveam problemi, nu puteam s-bãnãm, eara un rasismu, nã arãdea, nã atsea. Di partea di cai eara discriminatsia? Di partea di grets, mash di alanti milets? Di partea di grets. Alanti milets eara putsini, eara ca di vãrã ficiuric, un, doi, nji pari cã eara. Ma multsã eara grets shi apoi yineam noi armãnjlji, eara un mahalã armãnescu aclo, tsi avea multsã ficiurits. Shi noi zburam limba, nu? Nu shteam gritseashti. Mãmãrli shtea gritseashti, mutrea s-nã nveatsã ca di vãrã zbor, s-nã dzãcã cum s-him, cum s-stãm aclo, cu maestrul, cu dascalul, cum s-lã zburãm. Fu greu, fu greu. Fu greu, tsi s-dzãc. Eara anj grei. Apoi di aclo fudzii, bitisii gimnasiul, shi la gimnasiu aclo shi la liceu. Aninga fu discriminatsia. Tuti aesti sentimenturi di rasismu shi di discriminatsii furã furnia s-fug di Gãrtsii, s-mi duc s-nvets universitatea tu Italii, la Venetsia. Aclo nvitsai arhitecturã. Shi aclo apoi cunuscui shi muljari-mea, Irene Dalla Costa di Verona. Nã lom, nã gurnem. Shi eara ti arãdeari, cã la numtã vinirã pãrintsãlj a mei. Shi vidzui unã dzuã muma mea cu soacra mea, shi zbura. Mi dush aproachi, li aprucheai, nji dzãsi: „O, mã, ti aducheshti cu soacra mea? Unã harauã”, dzãsi. „Tu tsi limbã vã aduchits?” Dzãc. „Tu armãneashti”, dzãsi. Muma mea si minduea cã soacra mea easti armãneashti. Ma soacra zbura limba veronezã, tsi eara cama aproachi di armãneashti. S-achicãsirã dauli tu zburari. Da, da, s-achicãsirã. Aclo shi nãpoi aduchii cã limba tsi zburam tu Gãrtsii, tsi eara discriminatã shi avum un rasismu cã zburam aestã limbã, aclo shi aduchii tsi axii avea limba armãneascã. Cã imediat, cãndu mi dush tu Italii, ahurhii s-avdu zboarã tsi li cunushteam. Alti eara identichi, alti eara niheamã cama alaxiti, ma s-aduchea. Zboarãli lup, galinã, urs, s-aduchea. Atumtsea avui mari harauã, avui mari harauã, cã limba tsi nj-dzãtsea cã lipseashti s-u alas, s-nu zburãscu, s-nji yinã arshini, cã zburam unã ahtari limbã balcanicã, tsi eara di tsiva, tsi eara ti arcari, naparti, aclo tsi nj-vidzui cã limba di dadã fu un instrument ti mini, ti s-nvets limba italiancã, ti s-intru tu muabeti, la universitati, la chinonii, la Bã, tu tutã societatea italiancã. Tu tutã societatea, da, da. Oi, lã dzãsh, zburãm unã limbã bunã. Apoi mi minduii, vin tu contact cu, mi aprucheai shi cu altsã ficiori di alti mileti, di alti craturi, di alti staturi, catalani, spanioli, elvetsiani, frantsezi, shi vidzui cã puteam s-mi achicãsescu cu limba armãneascã. Shi atumtsea nji vini unã idee, dzãsh, ore, tsi bunã limbã avem noi. Cu unã njicã zori, putem s-zburãm cu cama sus di un miliard giumitati di oaminj tu tut planetul aestu tsi bãnãm. Cãtse dzãc, cãtse mi minduii, cãtse lipseashti s-u astidzem limba nã? Lipseashti s-u tradzem nãinti, s-u ascãpem, di s-u zburãm, s-u bãgãm tu unã aradã. Shi acshi, cãndu mi turnai, cãndu vinj tu Gãrtsii, apoi, ca arhitectu, s-ahurhii s-lucredz aoatsi, cãndu mi bãgai tu aradã di lucru, dzãsh, tora lipseashti s-bãgãm tu aradã shi limba. Traditsia, limba noastrã, limba armãneascã. Mi aprucheai cu domnul Gogu Padioti, tsi avea grãpsitã doauã cãrtsã atumtsea, tu armãneshti, doauã cãrtsã cu titlul, unlu eara Cãntitsi armãneshti di aminci shi alantu Cãntitsi fãrshirotsi. Mi cunuscui cu Gheorghi Padioti, nj-adusi doauã cãrtsã, vidzui, eara grãpsiti cu letri latineashti. Dzãsh, o, Gheorghi, si grãpseashti limba nã? Cum nu si grãpseashti, dzãsi. Shi tini, dzãtsi, tini, tsi hii nvitsat, tsi hii un arhitect, nu prindi, nu si poati s-fatsi unã ahtari ntribari. Si grãpseashti muzica, nj-dzãsi. Easti posibil s-nu si grãpseascã limba? Oila. Ai drept, domnul Gheorghi, dzãsh. Di atsea tsi vedz, dzãc, si grãpseashti cu letera latineascã, letera, dzãsh, alfabetul tsi easti loat di calchidigeanjlji, di iobianjlji. E, dzãtsi, axi, dzãc, nu poati s-nã dzãcã tsiva cã him rumanofili, cã him axi, cã him aliu, tora va lã dzãtsem cã alfabetul latin, tsi easti, easti un alfabet tsi fu nãscut aoatsi, tu partea tsi easti Elada, tsi easti Gãrtsia. Ma autoritãtsli di aoatsi nu lua habari di aesti lucri. Elj nã mutrea aoatsi shi nã videa cã him dushmanj, cã him shpiunj contru interesul ali Elada, contru interesul ali Gãrtsii. Tricurã anjlji, tricu chirolu, mi fetsu prezidentu ali Sutsatã Armãnjlor di Atena. Shi ca prezident di Sutsata Armãnjlor di Atena, mi dush la adamusa panelenicã tsi avea faptã la anlu 95, tu agusti. Aclotsi nj-avui shi un depliant, un prospect, cum s-cljamã, un afish. Ti limbili cama putsãn zburiti tu craturli di Comunitatea Europeanã. Li zburãi aclotsi, ca prezident eram di Sutsata Armãnjlor di Atena. Dzãsh la prezidentul di la Federatsia atumtsea di armãnjlji: „O, domnul prezident”, dzãc, „mutrea cã aoatsi, nu? Existã unã carti europeanã, tsi dzãtsi cã lipseashti s-nã apãrãm, s-nã aharnim limba armãneascã. Ashi. Noi aoatsi, nu, tu adamusa aestã di tutã Gretsia, di armãnjlji di tutã Gretsia, nu avdzãm niun zbor tu armãneashti. Nu avdzãm un cãntic tu armãneashti. Shi cãtse, tsi zori avem? Lipseashti s-avem arseni, s-avem pavrii, s-nã asparem.” Fricã. S-avem, e? S-avem fricã, s-nã asparem, s-grim. S-avem fricã, cã zburãm unã altã limbã. Lipseashti s-nã dzãts tsi va s-facã. O, ahurhi el, s-alipidã di ahurhi s-gareascã. Gari la politsia, s-vini politsia. Mi adunarã, mi dusirã la statsiunea di la politsii shi nã ahurhirã ntribãri. Cari hii, di iu yinj, tsi vrei, tsi propagandã adari, cari reprezentedz, cari... O, Stamarin. Nji sculã perlu. Mi mindueam cã elj cred cã him cama marli dushman ali Gretsii. Tsi voi s-adar un alt crat, s-adar un alt stat. Lã dzãsh, nu e tsiva di atseali. Eu mi alumtu ti limba mea. Limba mea s-u bãgãm tu aradã, easti un element cultural, tsi lipseashti, cum u aflãm noi, cum nã u paradeadirã pãrintsãlj, s-u paradadem, s-u dadem shi noi, s-u tricum la ficiorlji a noshtri, shi elj cu arada lor, la ficiorlji a lor. O, tsiva. Continua aclotsi, nji fãtsea ntribãri multu, multu greuri, axitsi, cum s-dzãtsem, ca dushmanj. Ahurhirã la 1 dupã prãndz, pãnã la 3 di tahina, di ala di dzuã, ni nj-deadirã s-mãncu, ni s-beau, ni s-ljau contactu cu avocatlu a meu, cataham aestã muabeti eara multu greauã, multu serioasã, di lipsea prota s-bitiseascã, cum s-cljamã, recuizitsia, cum s-dzãtsem, ntribãrli tsi avea el s-nã adarã, sh-apandisli tsi lipsea eu s-li dau. Shi apoia, taham, va nj-dãdea dreptul s-beau apã, s-mãncu, s-ljau ligãturã cu avocatlu. Nu bitisim, s-avdzãm di nafoarã lumea tsi garea. Scol capul, tsi s-ved, mutrii di ghesh, badi tu nafoarã di la politsii, s-adunarã multsã armãnj, ma sus di 1000. Bravo. Tu ahurhitã mi aspãreai, avui fricã, mi mindueam cã vinirã s-mi agudeascã, s-mi facã litsei, cum s-dzãtsi. Apoia avdzãi tsi garea „Libertati la Blets”. Intrarã nãuntru tu statsiunea di la politsii, s-acãtsarã aclo tu mãnj cu directorlu di la politsii, cu capitanlu di la politsii. Ashi. Shi atumtsea nasol dzãsi cã easti armãn. Ca s-hii armãn, nu aducheshti, nu shtii cari him noi, tsi adrãm, tsi nu adrãm. Dzãtsi, nu pots s-adari tsiva, dzãtsi, cã tu aestu cam aoatsi, pozitsia mea easti greauã, dzãtsi, di tu alantã parti, s-ari faptã un actu penal un parlamentar di Nova Democratsia. Ca s-easã parlamentarlu di Nova Democratsia, poati s-adarã tsiva, nu existã, nu avem nomuri, nu avem un crat modernu, democratic. Ashi. S-si facã atseali, s-dzãc nomurli, lipsea s-fãtsem atseali, s-dzãts, un jurlu parlamentar, ca jurlu eara. Tu soni, aduchii cã eara jurlu. Intrarã nãuntru armãnjlji, s-mi loarã, shi fudzim, mi alãsã politsia aclo apoia, li tinj afoarã, nã dusim la un cafenã aclo, nã mãcãm, bim, cãntãm tu armãneshti, loai curaj shi eu. Aestã easti interesantã, unã temã tsi u spusi, di partea di banã a voastrã. Disi, aestã easti unã di itiili, ispeti tsi vã bãgã ta s-u scriats voi aestã carti. Exact. S-spunem cã itiili furã doauã. Fu bana noastrã armãneascã, shi nu puteam s-zburãm limba a noastrã, di atsea protlu titlu easti Zburãts gritseshti, un titlu ironic. Deftera itii fu... S-spunem ti mutritorlji, cu iertari, cã aestã carti ari dauã titli, dauã numi. Prota easti Zburãts gritseshti shi alantã easti Limba armãneascã tu executsii. Ursits. Exact. Vadamats limba armãneascã tu psãnj zboarã. Deftera itii fu aestã tsi trapshu 20 di anj, tsi mi alumtu la giudicari, la dicastiri, la giudico, la giudic, da. Da. Prota apofasi tsi avu protlu giudico, mi cundamnarã un an giumitati di hapsi. Cu suspensu, cum s-cheamã. Nu feci tu hapsi, ma fu grapsitã tu documentuli a meali, cã Sotiri al Bletsi easti cundamnat un an giumitati di hapsi. Plus un penalitati di 10 milioni di dracmi atumtsea. Shi apoi feci apel, feci second grad, shi la secondul grad s-vidzu cazlu a meu tu tutã lumea. Tutã lumea, tuts furã sustinitori a mei. Di tu Italii, di tutã Europa, di tu Romãnii, di la voi atsea, di la Machidunii, di artatlu di Mita Papuli, cu partia a lui atumtsea, featsi un aviz, s-vini shi el di persoanã aoatsi, cãndu si featsi deftirlu giudico, apelul, cum s-cheamã. Ma la apel nu fui sigur. La apel vinirã shi multsã parlamentari di Europa, s-dau di Gãrtsii, ca testimoni, s-spusirã cã limba armãneascã existã tu Gãrtsii, s-lipseashti s-u hrãnim, s-u apãrãm, s-u ascãpãm, di s-fãtsem s-difuzã. Cari va s-u nveatsã, poati s-u nveatsã. Deftera parti, deftera itii fu aestã. Peripetsia tsi avui, ca spuneam, cã him armãnj. Cartea aestã, astãdz, yini prezentatã la Universitatea di Atena, Padion, shi featsi un discusii tu multi universitãts di tsi nvitsai, s-zburashti ti cazul al Bletsi, ca un armãn, unã persoanã tsi nu zbura limba natsionalã, ma unã altã limbã, fu condamnat shi fu la giudicari, tu Gãrtsii, tu bana profesionalã, tu bana familiari, tsi nu dzãsirã. Itsi vrei, itsi pots di mindueshti, nji dzãsirã. Spunets-nã, cãndu easti scosã aestã carti shi disi ari promotsia faptã, tu cãtã editsii easti faptã? Cartea aestã u scosh, easti di atumtsea tsi ahurhii s-u ngrãpsescu, di la anlu 2002. Ma earam multu atentu, earam multu atentu cã s-ngrãpseam tsiva tsi putea s-mi bagã tu nauã taxirãts, nu shteam tsi s-adar. Ngrãpseam unã frazã, mi minduiam, lipseashti s-u ngrãpsescu, lipseashti s-u trag nãpoi. Ti s-nu am alti taxirãts, tutã bana mea va treacã cu alumtarli armãnami. Ahurhii di la anlu 2002, fetsi unã mari carti, avea vãrã 700, 800 di ngrãpsiri. Shi? Shi cãndu, di pagini. Shi cãndu u bitisii, u ded la avucats. Mutrits-u ghini, dzãc, s-nu avem alti taxirãts. Shi avucatslji ahurhirã s-talji. Aestã nu, aestã nu, aestã nu, shi armasi mash di 350 di pagini. Avum unã censurã, cum s-cljamã, da, unã censurã bunã, di partea di avucatslji a mei, s-nu am alti ghideri. Cai suntu temili pi ningã aestã di banã? Disi tutã cartea easti aishitsi. Da, temili suntu bana armãnjlor, limba armãnjlor, cultura armãnjlor, apoia ngrãpseashti ti transhumantsa tsi aveam noi armãnjlji, dit muntili, tu cãmpu di Tesalia, iarna, primuveara, dit cãmpul di Tesalia, ca tu munti, unã transhumantsa, tsi easti transhumantsa? Fudzeam di tu un loc, nidzeam tu alantu cu oili, cu pravdili, ca ti putea s-bãneadzã cama ghini pravdili. Acshi bãnam atumtsea. Fumeljli ngarca tsi aveari avea tu muli, shi imnida la imnida, la privadi, nidzeam tu munti, dipuneam gheshu. Aestã cali u fãtseam doauã ori tu an, ti Ayi Dimitri dipuneam tu cãmpu, ti Ayi Gheorghi nã alinam tu munti. Tu munti. Shi calea aestã eara di 12 dzãli. Imnida la. Ashitsi, 12 dzãli. Da, prota parti zburashti ti bana armãnjlor. Cum bãna shi cum eara vidzuts di alanti milets aua tu Gãrtsii. Cã noi armãnjlji nã videa tuts ca picurari. Nu shtia cã noi aveam faptã tuti atseali tsi featsim tu tutã Europa, tu Viena, tu Budapest, tu Belgrad. Shi chihãiats, sigur, shi cu sculii. Vapoarli, aveam vapoarli tu Danubã. Aoatsi nu s-minduia cã noi earam mash picurari. Cã nu shtiam tsiva altu, mash ti picurarami. Shi apoi, a deftera parti di carti zburashti ti alumtarea tsi fetsi ti armãnamea shi ti limba armãneascã. Deftera parti zburashti ti internatsionalizatsia tsi fetsi ali limba armãneascã, tsi u bãgai tu EBLUL. EBLUL fu European Bureau for Lesser Used Languages. Birolu di limbili ma psãn zburãti tu craturli di tu Europa atumtsea. Cã broshura aestã di la EBLUL fu furnia tsi mi cundamnarã, aducheshti? Shi? Deftera parti zburashti di aestu lucru. Tsi adrai eu ti limba, alumtarea tsi adrai cu polititsianjlji, mi dush di aflai atumtsea ministru di culturã, di nvitsari, Gheorghi Papandreu, shi di atumtsea nã featsim oaspits. Gheorghi Papandreu atumtsea nã dixi, deadun cu unã comisii di tu Europa, nã dixi la ministeru, s-zburãm ti catandisea shi catastasea ali limbi armãneascã. S-garim aradlu la unã directoari tsi avea aclotsi. El dzãtsi: „Doamnã directoari, aspuni”, dzãtsi, „tsi si fatsi cu limba armãneascã? U avem bãgatã tu scoalã, nu?” „Nu, domn”, dzãtsi aestã. „Limba armãneascã, nu avem driptari noi di limba armãneascã. Limba armãneascã”, dzãtsi, „di limba armãneascã ari driptari Ministerlu di tu xeani.” Na, si sculã perlu, s-anã ministrul. „Ministerlu di xeani”, dzãtsi, „s-acatsã ti limba armãneascã di armãnjlji di Gãrtsii?” „E, da”, dzãsi ea. „Ma tsi dzãts? Easti posibil?” „Ashi easti”, dzãsi. Atumtsea ntribai Sor Papandreu, dzãsi: „Elada nu nã pricunoashti ca elini, ca elini armãnj?” „Tsi s-dzãc”, dzãsi, „s-u protoarov”, dzãsi, „aestu lucru”, dzãsi. Eara di arãdeari. Domne Sotiras, ti tu soni s-vã ntreb, pi cai limbã easti scriatã cartea shi disi poati s-aflã tu formã electronicã? Na, tu formã electronicã nica nu. Cartea easti scriatã tu limba greacã tora, shi tora u trec tu limba englezã. Shi ma apoi va u trec shi tu alti limbi, limba italiancã, fãrã di altu, ca Italia mi agiutã, si featsirã ntribãri di parlamentari italiani, cã am shi citadinia italiancã, cã tsi mi condamnarã, fãrã di altu, va u bãgãm shi tu limba armãneascã. Pi limba armãneascã, sigur, u s-u dats. Da, da, fãrã di altu. Da, easti unã carti document. Shi nu cã u grapsii eu, ma ashi u bãnai, document, di atsea u bãnai eu. Tsi lipseashti s-si bagã tu cama multi limbi, special tu limbi tsi avurã idyea catandisi, idyea pavri, idyea politicã di limbili dominanti tu alti craturi. Idyea catandisi fu sh-tu Irlanda, idyea catandisi fu sh-ti germanofonjlji di tu Italii, pãnã la anlu 76. Tuts ma njits populi tsi bãneadzã tu un crat, tsi limba dominantã nu-i a lor limbã, lipseashti s-u diavaseascã, lipseashti s-si veatsã cum bãna cetãtseanjlji di alti limbi tu cathi crat. Shi nji pari cã cartea aestã easti reprezentativã, s-dzãtsem, reprezentativã di tuti laurli, di tuti popurli, tu Balcanuri, tu Europa, shi limba lor nu fu limbã ofitsialã. Eu pot s-vã dzãc haristo multu tsi earats oaspi tu emisia a noastrã, bunã tsi nã vidzum, tsi nã cunuscum, va s-anveatsã shi mutritorlji. Andram cama lucri. Ashitsi. Haristo multu tsi mi calisit. Buni sãrbãtori la tutã lumea, Cãrciun bun s-avem, sh-anlu nou, cu sãnãtati, harauã, sãnãtati shi banã lungã, multã aveari. Sigura. Armãnets ghini.